Hola manitos, sean bienvenidos a un nuevo video sobre cómo hacen los efectos de sonido en los videojuegos. Todos nos hemos preguntado en algún momento cómo es que hacen los efectos de sonido en nuestros videojuegos favoritos. Desde los pasos al caminar sobre diferentes superficies, los certeros disparos con arco y flecha, hasta las construcciones en Minecraft. Por eso aquí te mostramos algunas de las formas en las que crean los efectos en los videojuegos. Número 5. God of War. El estudio Foliar muestra cómo con algunos sencillos objetos le da vida a una de las primeras escenas del aclamado videojuego protagonizado por Kratos. No dejan escapar ningún detalle, dependiendo de la superficie en la que pisas son los objetos que usan, así como el sonido de cada componente de su vestimenta cuando se mueve. Vaya, hasta su hacha cuando se arrastra con el piso. Número 4. The Last of Us Part 2. Otro de los exclusivos de PlayStation nos dejó incrédulos al ver cómo recrearon los sonidos de las aparatosas muertes y los espeluznantes ruidos que emiten los infectados. Sigo sin creer cómo una toronja exprimida puede evocar sensaciones tan asquerosas. Además también muestran la forma en que dieron vida a los disparos con arco y flecha de Ellie y sus diferentes efectos al golpear contra cada superficie. Incluso vemos el tipo de arcos que se usaron durante la grabación. All right. Número 3. League of Legends. El estudio Folly Adventure nos comparte cómo crearon algunos de los efectos de sonido de los jefes favoritos de los jugadores. Uno de ellos es el feroz ataque con plumas de la rebelde Haya, en la que usaron un tirachinas o resortera, como sea que lo conozcas, para hacer el sonido de cuando vuelan en contra de sus rivales. También podemos ver las incursiones marinas del arponero Pike, quien se sumerge bajo el agua para atacar por sorpresa o camuflarse. Para esto se ayudaron de diferentes objetos dentro de una piscina. Muy originales ellos. Número 2. Among Us. Aunque no existe un video oficial de cómo es que realizan los efectos de sonido en Among Us, han sido varios los youtubers que se han dedicado a recrearlos con objetos caseros y logran escucharse muy similares a los del juego. Ahora ser el impostor me recordará a las piñas. Número 1. Minecraft. Al igual que el puesto anterior, no existe un video oficial, ha sido la propia comunidad de Minecraft quien ha dado vida a los efectos de sonido utilizados en el videojuego más vendido y jugado de la historia. Con solo algunos objetos caseros y mucho ingenio, recrearon esas horas y horas de farmeo de algunos jugadores.
Eso fue todo, yo soy el Jules, no olvides dejar tu like y suscribirte para más videos. Adiós.